prophecy fulfilled, the resurrection of a king. Wake up. They couldn't find him. His garments were all that remained, the only evidence of a grave defeated. Wake up, wake up, wake up. He is risen. Kristus bangkit, haleluya. Dia bangkit dari kubur, kita sama ditebus. Dia bangkit, haleluya. Angkatlah suaramu dengan hidung yang merdu. Naikkanlah pujian karena Kristus Tuhan sungguh hidup. Hilanglah duka, penuhlah sukacita. Tiada lagi takut kegelapan. Tuhan yang bakal pulihkan hidup kita, kuasa maut telah dikalahkan. Haleluya, haleluya. Kita bebas dari maut ngeri. Sama ditebus, dia bangkit.